Phaidi chwng tabuk chini borok rok agi o bokhorok rogo thuk hakha hwnkhe chwng tamri abo bithi kaisa chini agi purbo purush ni hoite tongo je iko norokno phunuk lainai chwng ma thuk hakha hwnkhe agi o mo thuru ni mono hwno thuru moni bwtwi no chogwi er pore sukrumwi bwtwi bai khai bokhorogo riwi khabungwi tonikhai mo bebak no thukma tai thuktwi rok bebak no bwlamwi thangbaio. Mo buduk jatiyo. Mo kintu bwtwi tongo bini chikon chikon eba kuphur kuphur wng tongnai. Hwnkhe abo buduk jatiyo. Iko norokno phunugo je bini bwlai mwtwi doroner khe kusu nai kaham khe nai naidi je bini bwtwi ahai. Eko bwlai ahai. Eko bwlai rok eko thik se rokom naidi eko hino twi khlaiwi bini buduk wngwi tongo. Kebo sini manano mo sobi twi no chwng phunugwi tongo. Mo agini dino borok o je bithi manthok ba eko mwtwi rok no chini bokhorok rogo agi o rwui bini buduk rok mwtwi bokhorogo riwi je thwk rok khaka hwnkhe khlaio. Naidi. Gilama chini bolongo amtwi rok bithi rok manthogo. Chwng teibo ulo rogo norokno phunukgano tam bwtwi bithi bithi hwnkhe tamo rok ei rok.